Viltu að koma í strippabolta? Nei, takk. Draumastrumpur alveg hættur að vera að leika við okkur. Hei, draumastrumpur, viltu reyna nýju strumpaberi afhingavélina mína? Nei, takk, smíðastrumpur. Ég þrái spennu, vilt ævintýri staði og hluti. Hér gerist aldrei neitt. Kannski ætti að ræða við æðsta strumpu þetta. Ætlar að gera hvað, draumastrumpur? Ég ætla að ferðast kringum heiminn, æðstrumpur. En það er rugg. Hugsaðu allar hættuna sem þú lendir í. Ég veit, æðstrumpur, en ég verð að strumpa nýja staði. Þessi draumur er svo stór. Stærri en ég. Ég ætla að fara á morgun. Kannski hinir strumpandi geti fengja til að vera kyrr. Ég ætla að ræða við þá. Ég vona þetta virki. Þetta er handa þér, draumastrumpur. Ég skal strumpa aðra handa þér á morgun og aðra daginn þar á eftir. Það er sama og þegi, matastrumpur. Ég er ekki svangur. Nú er það nú alveg sérstakri gjöf. Hérna, gaflastrumpur, gjöf handa þér. Handa mér, hvað er í henni? Var þetta ekki fyndið, draumastrumpur? Þú ert líklega hættur að fara, er það ekki? Rámt. Vertu sæt, draumastrumpur. Komdu fljótt aftur. Farðu varlega, draumastrumpur. Mundu það sem æðstrumpur sagði um allar hættunar þarna úti. Draumastrumpur, taktu þessa töfraflautu. Ef þú lendir einhvern tímann í hættu, skaltu bara strumpa í hana og þá snýðu samstundis aftur í þorpið. Þakka þér, æðstrumpur. Og gangi þér vel, litli strumpurinn minn. Ég hata kveðjustundir. Bless, draumastrumpur! Bless! Ég strumpa upp á hæstu fjöll, sigli yfir viltu höf, ferðast til framandi landa sem engin strumpur hefur séð. Vá, hvað ferðalög gera mig sumjaðan. Er eitthvað þarna? Það er ekkert að óttast, draumastrumpur. Farðu aftur að sofa. Vá, kannski ég ætti að blása í flautu æfsta strumps og... Nei, ég harka af mér. Ég ætla að sjá heiminn. Ég verð að komast úr þessari rigningu. Jæja, þetta er þó þurrt. Það er ekki eins skemmtilegt og ég held að strumpa kringum heiminn. Ég er svo ánægð með svona drullulega daga, en þú, Brandur? Jæja, Brandur. Hvað höfum við hér? Maturinn er búinn og ég er hungraður. Þraukaðu magi minn, fóður er á leiðinni. Ekki náttast þér að stressa sig yfir einu litlu. Já, við viltu ekki deila því með mér, er það ekki? Jæja, Maggi, þar fór máltíðin okkar. Það tekur svo sannarlega á að eltast við ævintýri. Nú dáma mér, þetta er sko betra en að ganga. Ég strumpa niður ána og letilegum degið. Ég vildi heldur vera að geta gómsæta strumpen að bíða eftir þessir fúlu fiskar bíti á. Ertu ekki sammála, Brandur? Sigli niður ána, la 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 la. Sigli niður ána, la la. Hamingja sanna strumpur. Þetta hlýtur að vera happadagurinn minn. Ha, þetta er eitthvað betra. Ha, Kjartan! Holst í klættur fúli strumpur. Hann er
dálítið smál, en ég skil honum samt ekki. Sleftu mér, hræðilegi galdrakall! Hjálp, strumpar, hjálp! Ef þú meiðir mig, Kjartan, strumpar þessu strumpar af þér eyrun. Heyrðu þetta, Brandur? Þessi ferð í kringum heiminn er öðruvísi en ég hafði hugsað mér. Ó, að með því að man, leiðilegi strumpur, tilheyrir þessi fíflalegi hlutur þér? Já, nei, já við, ekki blás í flautuna. Ekki blás í flautuna? Ó, nú er ég búinn að vera. Strumpaþorpið? Kjartan, Kjartan, hlaupiðu! Ég veit ekki hvernig ég komst í gaðinn. Hvaða máli skiptir það? Kjartan! Hvað gekur eiginlega á? Ó, hjálp, hjálp! Það er Kjartan, það er Kjartan! Það er Kjartan. En hvernig? Ég strumpa eitthvað strax. Ég skal ná ykkur öllum í þetta skiptið. Fíblablöð, smá eins að dögg. Ég vona þetta virki, annars er út úr strumpana. Nú er að finna Kjartan. Þannig er hann. Kjartan! Æðsti strumpur. Ó, hann hefur náð æðsta strumpu. Ég hata Kjartan. Þú tekur þig vel út ofan á strumpabúðinu mínu. Hvað er að gerast með mig? Þakka þig fyrir, kraftastrumpur. Þetta er húsið mitt sem þú flattir út, vondi gamli Kjartan. Ó, ég er svo reið að ég geti alveg öskrað. Ó, minn kæra strumpa, mér þykir það ákaflega leið. Góða fyrirgefðu mér. Sætu litlu strumpar, ég elska ykkur alla. Ég lofa meið ykkur aldrei aftur, aldrei nokkuð tíma. Þessi strumpur, hvað er að Kjartani? Ég strumpaði hann með efnablöndu sem gerir fólk gott og ljúflitt. Ég veit samt ekki hvernig hann fann þorpið okkar. Æsi strumpur, ó æsi strumpur. Ég fann þetta við húsið mitt, flauta draumastrums. Það skýri hvernig Kjartan komst hingað. Kjartan, hvar er strumpurinn sem þú tókst flautuna frá? Hann er heima hjá mér. Ó, hamingja sanna, ég skildi hann eftir einan með Brandi. Brandur! Þetta er ferlegt, hann getur draumastrum lifandi. Komum okkar af stað, við náum kannski tæka tíð. Bílir eftir mér, kannski ég geti hjálpað. Ef ég geti aðeins strumpað þessu reipi af mér áður en... Brandur! Hann ætlar að strumpa mig lifandi. Hraðar, hraðar. Ég hata að skokka. Þú getur ekki nátt í mig hér, stóri ljóti köttur. Na, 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 na. Flýtið ykkur, flýtið ykkur. Ég hata róa. Nei, nei, ég var bara grínast, Brandur. Þú ert ekkert ljótur í alvöru. Ég sverða við strumpa eyðin. Þú treyðir mig líklega ekki ef ég segði þér að ég væri lélegt snarlega. Brandur, hættu! Skammastu þín ekki fyrir að elta þennan aumingja litla strump. Farðu nú burt, ég vil bara góðar vinalegar kyssur. Draumastrumpur er lifandi! Hvað kom yfir mig? Töfraefnið er að ganga til þurðar, við verðum bara að strumpa okkur hérna. Ó, seint aumustrumpar, þið hafi leikið ykkar síðasta brað. Í þetta skiptið er engin undankomuleið. Annar og annar. Ég náði þeim öllum. Og nú, Brandur, höldum við veislu. Strumpaveislu. Hvað
Hvernig eigum við að strumpa okkur úr þessum vandræðum? Á, þér leist eitthvað til, Æsi strumpur. Ég hata skápa. Æ, Æsi strumpur, það er allt mér að kenna að við erum í þessari klípu. Svona, svona, draumar strumpur. Ekki ásaka sjálfa þig. Ef við aðeins hefðu töfraflautuna, hún gæti bjargað okkur. Ég hefðu flautuna. Fyrirtak. Takist öll í hendur. Vatni síður. Nú er komið að aðalefninu í réttin. Hvað? Þeir eru farnir. Ég þoli þetta ekki lengur. Ég þoli það ekki. Ég þoli það ekki. Jæja, draumastrumpur. Ekki komstu nú látt í ferðarleginu þínu. Ætlar það að leggja í hann fljótlega aftur? Ó, nei, Æsi strumpur, ég hef fengið nóg af spennu. Nei! Að minnstu að kosti í bili.